güey, ¿qué pasó? No mames. Dios mío, se incendió todo. Yo le estaba explotando todo Sí. más. ¿Qué es esto? Güey, ¿qué pasó? Se le iba escapando el gas. Sí. Diosito. No mames, se murió el chofer, ¿verdad? No sé. No va a poder pasar. No mames, güey. Qué puto susto, güey. No vamos a poder pasar.